Belai hambai tini sini tok hajala amsai hamkrai motha ni sini kaisa komiti tongo sini o komiti no sini NC sarni bini emrin khanbai sona kaisa kathiri ka jane gari rekha ga kathiri ka jane gari tini singora lampra hati oke sing sina gari no udbudon khalega chengi rekha ora sini kabang man aro ya kharo phaiman ja phaiga sini jomjila SDM sar bro phaiman ja phaiga tai ora sini haba ya gajak bodol kaiha tongo arni president secretary bo phaiman ja phaiga sing tini belai tong thogo amhai gari kaisa singman man bagi sing sini NC sarno belai hambai ya pharo bini chai tuk momai omo hemang haba singbono belai kaya sini hamjak ma bo singbono ya pharo tai sing oro singmo sanamu singo tabuk sak jarawa sini je gari singman mani singomno bum kisa katal khi phari rekha sing omono himalangni malkhumni rekha sing obotan baga hake mar khangke sam kisa briefing khaina singto sina motha khama katal kho ebong sini rang puisa bo asuk kari kho angka sing driver narak toni obono sebar nan bo abai sini sukri kho haini bagai sing sini committee bisingono je kringrok borokno o kathino sonai simlang bolte nogni simi simlang jora talana bagai sing sengnai sing tabuk jora sing taise sini second edition jene executive meeting o sing taise edition na saben to sing omo tabram di oina jagani kathi tumnani tabran GB ni tumnani BM ni tumnani ba oina kono jagani kathi tumna ronke sing omo tabu yak riya kho sing tabu sudu je nukhungo thika a nukhungno simalang jora tlangiri nan bagi singomai ke kaisa sini committee sing resolution pass kiya han baga ang koinai sini gari number bo sini phone number tongo nora arabo phone number collection khaimana tai sini personal je saimanjak sinijak tongo sini amsa hamkrai mothani secretary sinta hu sonjit boni thani nong personal phone number tongmano age sini president chabnai bini arbo tongo na borno dare contact khaimana kai contact khaike singnorang bagai je mansa dorte singthanai tabe sini kaisa aina singsalega emne meeting to resolution na jage tapana sing ekta disha na kha jeto amsai hamkaiba sini gana gini je amsai sing jeta kabaris khaimana abai amsai ro sing